eftir 2-3 mínútur. Ríkisjóðs, Ingvar Helgason, Póstur og Sími, Hagkaup, Málning, Sjóf og Almennar og Bíkó. Velkomin að tækjunum. Þið verðið að fyrirgefa, við skulum vera að vekja ykkur svona snemma. En það stendur mikið til hjá íslenskum handboltamönnum í dag. Því Íslendingar mæta Suður Kóreumönnum í dag. Og þessi leikur er eitthvað svo þýðingamesti sem að íslenskt handboltalið hefur spilað. Að minnsta kosti þegar kemur að því að ná góðu sæti. Með mér er Guðmundur Guðmundsson, margreyndur landsliðsmaður. Og sigur í þessum leik. Þetta er öruggt fjórðasæti á Ólympíuleikum. Þetta er að strákarnir séu svolítið að hugsa um þetta? Já, þeir eru örugglega að gera það, en þeir séu ekki of mikið að hugsa um það. Það væri frábært eða þeim tækist að sigri í þessum leik og ná besta árangri á Ólympíuleikum sem að þeim getur í sögu handboltaliðs. Hvernig er það fyrir svona leiki? Hugsa menn ekki mikið um það, hvaða þýðingur svona leikir hafa? Jú, það er nú svona ónöfnilega að það fylgir þessu og því meira sem að menn hugsa um það, því verra er það þannig taugarlega séð. Það best er að geta farið í svona leik og veri ekki að hugsa of mikið um það. Þá eru svona eftir taugarnir að vera betri. Það er vont að fara í svona leiki og vera mjög taugastrektur og vera búin að velta sér upp úr honum og lengi. Það verða þannig að já, mér finnst að minnsta kosti að Suður Kórea lið sem við spilum ekki við á hverjum degi, það spilar handbolta öðru sem við. Getum við ekki verið svolítið hrættir við það óþekkta? Jú, vissulega. Við höfum nú ekki góða minningar frá leikjum við Suður Kóreu og til að mynda þá töpuðum við með 8 mörgum þarna í Sviss 86, 29, 21. Níu mörgum ekki, reyndar. Já, eða níu mörgum og það var mikið áfall fyrir okkur þá. En við höfum nú spilað nú við og eftir það tvo æfingarleiki og það gekk nú svona, við höfðum sigur í öðrum leiknum og töpuðum hinum. Hérna sjáum við einmitt brot úr þessum hræðilega leik. Og það er Bjarni Felixson sem lýsir eins og heyra má var hann ekki hrifinn. Það er einn maður eftir í þessu liði, þessu suðurkóreanska liði sem er hérna, sem að við þurfum að hafa sérstakar áhyggjur af, og það er Kang. Já. Hann, þið áttu í miklum vandræðum með hann í þessum leik. Hann var reynd óstöðandi í þessari keppni, hann var, já, reynd ótrúlegur. Ég held að hann hafi spilað allra manna best á þessu heimsmeistaramóti. Og suðurkóreumenn héldu áfram, að koma á orðir. Voru að sjálfsögðu heimavelli í Seoul og leikum það til úrslita gegn Sovjetmönnum þó þeir hafi tapað. En þetta er svona kannski svolítið dæmigert með þennan leik. Já, má eiginlega segja það. Þetta er að sprett út á menni kaldu sviti þegar maður horfir á þetta. Það er ekki annað að sjá þetta kolsvallt á parkett. Þarna fiskar þau víti. En við getum kannski takka fyrir að hafa lent í þessu. Já, ég held að sé engin hætt á því, enda engin ástæða til. Þetta liði náttúrulega búið að sigra bæði Ungverja og Tékka. Þeir tapa reyndar stórt á móti Svíum, en það hefur við nú svo slíku gert. Já, það hefur við nú gert líka, þannig að þetta er mjög gott lið og skemmtilegt lið, það er gaman að horfa á það. Þeir eru komin með nýjan miðjumann núna, sem að örfænta miðjumann, Sjó, sem að hefur verið að spila mjög vel. Þetta einmitt snögg skot, það er svona úr ekkert sérstaklega góðum færum. Þeir eru ótrúlega vel þjálfaðir þessir leikmenn og
snerpan er gífurleg. Við erum mjög fljótir í hraðaflug. Það er erfitt við þá eiga. Verðskuldaður sígur, segir Bjarni Félixson, og það var eiginlega ekkert vafamál. Eins og að komið þessi úrslit okkur, þessum heimasátum. Sem að töldu sig hægt að vita hann bótt. Það er Suður Kórea væri fyrir að gera eitthvað. 21-29, þú hafði rétt fyrir að þetta voru átta mörg, þó við segjum þetta ekki annað. En einmitt þetta, Suður Kórea í handbóltan voru frakkar að verða eitt af stóru liðunum. Egyptar eru konum með lið. Hvað er að gera? Já, það sem er að gerast í þessu held ég er það að austurblokkin hún er að gefa eftir, sennilega. Það er alveg greinlegt að þau lið sem koma þaðan eru að gefa eftir. Við höfum ekki lengur lið eins og austur þjóðara. Bæði Tékkar og Ungverjar eru ekki með þau sömu lið sem þeir voru með. Og það er að koma inn aftur lið eins og Frakkar, Egyptar og Suður Kórea til dæmis sem eru mjög sterk. Mm. Hvernig áttu vona að Þorbergur leggi til hans varnarleikinu, flötu eins og venjulega? Ég held að það muni sem sagt, það sé kostur fyrir íslenska liðið að spila á móti um 6-0 vörn. Það er mjög mikill kostur og þeir eru hávaxnir Íslendingarnir. Sveinsson, aðri leikmenn Birgir Sigurðsson, Jakob Valdimar Grímsson, Gunnar Gunnarsson, Sigurður Bjarnarsson, Konráð Ólafsson, Héðinn Gilsson, Geir Sveinsson, Einar Gunnar Gunnarsson og Július Jónasson. Nú, ekki veit ég hvers vegna stórskipta kórufumanna, ég hef von Kang er ekki með í dag. En annað tveggja er skýringin að hann sé meittur eða hreinlega hafi verið kippt út úr liðinu. Í leiknum móti Tékkum þar sem að kórufumenn unnu með eins marks mun eftir hafa verið mest 4-mark-mundin og þá 4-marka-munur í leikliði. Að þá átti Jaevon Kang 11 skot á mark og skoraði 3 mörk. Hvort er að kenna slakri frammistöðu eða meiðslum hef ég hreinlega ekki skýringu á. En hann er ekki með í dag og þeir sem að muna eftir þessari stórskipt þeir, þú segir, eru bara fegnir að svo er. En í liði kórufumanna eru margir frábæri leikmenn, tiltölulega ung lið hjá þeim, en í bland eru þó eldri leikmenn. Og með í dag minnstakosti 3 sem að unnum olympíuleikunum í Seúl fyrir 4 árum. Og hér flautar Roger Gill, dómari, til leiks. Íslendingar eiga fyrstu sóknina og byrjunarliðið það hið sama og var gegn Ungverjum. Jakob Sigurðsson í vinstra horni, Héðinn Gilsson vinstra megin, Gunnar Gunnarsson á miðjunni, Július Jónasson hægra megin. Skiptulutverki Valdimar Grímsson í hægra horninu og Geir Sveinsson inn á línum. Kórufumenn með vörnina framarlega. Og Gunnar sendir á Valdimar. Valdimar missir boltan. Það var ekki góð byrjun. Sjáum til hvað kórufumenn gera. Íslendingar raða sér í vörnina sem er að leika allt öðruvísi en kórufumenn. Íslendingar leika þessa sænsku 6-0 vörn. Nú er það kennt við heimsmeistarana, hvort sem að þeir eiga nú höfundaréttin á henni eða einhverjir aðrir. En það er það lið sem leikur þetta var best í heiminum í dag er jú lið heimsmeistara FIA. Lið Íslendingar spiluðu vörnina eins og vel og Svíar gera það best gegn Ungverjum. Og hér sit ég með kostnaða fingur og óska þess að Íslendingar geri það í dag líka. En fyrsta markið eiga kórufumenn og þetta var Tjó, miðjumaðurinn er að örfetti sem Guðmundur Guðmundsson myndist einmitt á hér áðan. Og Tjó þessi er svona sleikna afar að vel hér og skoraði meðal annars 10 mörk þegar að Suður kórufumenn unnu Ungverja með 4-marka mun. Héðinn Gilsson og Geir og hann vissi boltann. Og það er blöfja kórufumennum. Óska byrjun og þeir skora. Hér kemur annar Tjó til sögunnar, Jón Sinn Tjó. Og þá er 25 ára af helstu mönnum liðsinn og var með fyrir 4 árum. Hins vegar var
22 ára gamal. Hér kemur Július og Valdimar og það er varið hjá Valdimari. Markvörður Suðurkóreumanna er Chuk Yai Choi. Hann er gamal reyndur. Það er líka með á síðustu ólympíuleikum. En hinir markverðirnir tveir sem er í hópi þeirra hér eru nýir. Það verður nú vera með handkrabbismenn í Suðurkóreu að þeir endist skemur heldur en á Vesturlöndum. Ein ástæðan er sú að þeir æfa alveg hér gríðarlega. Þetta lið til dæmis er búið að vera saman í mörg ár og leikur saman allan ársins hring. Leikur meðal annars í meistarakeppni Kóreu sem lið. Og Kóreumenn eru hér með óska byrjun. Það eru þeir sem ætla sér greinilega að tryggja sér það að leika verðlaug í þessari keppni. Hér er Suk Yin Lim með mark og íslenska vörninn eins og ekki vöknuð. Hér er klukkan ekki markfrekarinn heima og ekki tveggja tíma munur. Og það hefur nú ávallt lagst illa í íslenska liði, allavega ætli að byrja með að leika svona snemma mótni. Ég vona að þetta mark, það var nú eitthvað ekki mark. Þegar í gildinni, ég fyrirbúið þess að koma á skall, það 3-0 fyrir Kóru. Valdimar og Július og mark. Og Mári Íslandíka byrjaðir, skulum við segja. Gott spil, lifandi spil gegn vakandi vörn. Kemur langt fram á völlin og brýtur upp öll hefðbundin kerfi. Ísland 1, Suðurkórea 3. Nú vil ég bara fara að sjá íslensku vörnina í sínum mesta ham. Eru þarna risartir fjórir á miðjunni, Héðinn, Július, Geir og Einar Gunnar. Héðinn er þarna aðvaraður. Liðin er núna tæpar 5 mínútur af leiknum, Ísland 1, Suður-Kórea 3. Línusending og ruðningur, hárrétt, góður. Leikur hlutansku liðin á Valdimar og hann skorar 3-2. Þarna gerðist það sem að við verðum að treysta á í dag, að lið Suðurkóreumanna sem að er nú svona fremur lágvaxið af handboltaliði en eldsta steyti hreinlega á hinni hávöxnu þéttu 6-0 vörn, flötu vörn Íslendinga. Og úr komið það er blöð. Hér koma Kóreu menn. Jó, hérna á miðinni. Héðinn. Og hann fær aðvörun réttilega fyrir að hafa tekið þarna mjög hraustlega á Jó númer 3. Þá koma Kóreu menn aftur. Leika hlatt fyrir utan. Og hér fær Einar Gunnar Sigurðsson líka aðvörun. Þú mega þeir gæta sín strákarnir. Kom ekki skot á mark ennþá, það góð sviti og brot á Sjó aftur. Náðu þarna að vippa sér í gegnum vörnina en ekki alla leið sem betur fór. Nú sjá hvernig þetta þróast. Ísland 2, Suðurkóreu 3 og hér koma Suðurkóreu menn með glæsilega sók. Þetta er það sem er nú skemmtilegast í leik þeirra og þeir afla sér ávallt mikill að vinsælda með. Þarna var það Lim nummer 5 sem að spilaði upp í Jung nummer 8 og hann skoraði það á þröngu færi, mjög vel. Nú býðum við bara eftir að Guðmundur Hrafnkelsson taki sér til og fara að verja. Línu sendi hjá Valdimar á Geir og brotið á Geir. Ísland 2, Suðurkóreu 4 og 7 mínútur liðin er að leiknum. Liðið sem hér sigrar tryggir sér það að leika við verðlaun á þessum ólympíuleikum. Það er alveg ljóst samkvæmt töflunni. Valdimar Grímsson skorar hérna þriðja markið og er þá búinn að skora 2 mörk. Valdimar, gott spil inn í hornið og Valdimar fór afar vel með þetta. Hér er Július og Valdimar, þröngu færi og finnur þarna glufu.
Ísland 3, Suður-Kórea 4. Hvað gera nú Kóreumenn? Jó, áfram út á miðjunni. Og Guðmundur. Það var þarna lim nummer 5 sem að átti þetta skot. Guðmundur búinn að stöðva skot hér, fyrsta sinni. Þá skorar leikmaður nummer 6 í Suður-Kóreu, Tjó, annað mark sitt og fimmta mark Suður-Kóreu. Ísland 4, Suður-Kórea 6. Þetta verður erfitt. Það fer ekkert á milli mála. Það var létt leikandi lið Suður-Kóreumanna. Og eins og þér finnst nú eins og íslenska liðið sé svolítið spennt og vonandi fara að hrista það af sér. En Héðinn. Júlíus Héðinn. Geir. Komið það út fyrir. Héðinn aftur. Og hann skorar! Héðinn Gilsson! Þetta var laglega gegn. Hann er svo hárækinn ef hann lyftir sér vel á tá og sveiflar yfir, sjáum þetta. Hann kemur hér upp, sveiflar sér yfir Kóreumanninn og skorar svo. Héðinn Gilsson með fyrsta mark sitt í leiknum, Ísland 5. Ísland 4, Suður-Kórea 5. Staðan 5-4. Og hvað gera þá Kóreumenn? Tekaði fyrir utan og Tjó og hann skora! Það er enn allt full opið fyrir Kóreumennina. Hér kemur Tjó. Hann stekkur gríðarlega og skorar annað mark sitt. Tjó er annars mjög hávaxinn af Suður-Kóreumanna vera, 191 cm á hæð og stekkur mikið. Og íslenska klappliði hér mætt á staðinn. Félagsliði Íslendingar að fjölmenna skildist mér. Þeir sem að hér eru umkring. Gunnar og Júlíus. Staðan 6-4. Jakob. Og hann stígur á línu. Jakob steig þarna á línu, fór listilega í gegn, sjáum þetta aftur, já, skotið í stöngina og markvörðurinn stökk þarna á hann. Og þá koma Kóreumenn aftur. Nú skulum við sjá hvað það kemur ekki upp. Ísland 4, Suður-Kórea 6, Kóreumenn sækja. Tjó. Og þeir minnst að bóta nú. Bergsveit Bergsveit svo kominn inn á í markið hjá Íslendingum. Spila gegn svona vörn, sjáu þið hver framarlega þeir eru, þeir eru langt fyrir utan brúttalínuna. Gunnar! Og Gunnar færið sjálfsögðu vítakast! Heyrði þarna beint á Kóreumanninn, sjáandi hvað hann stóð. Ef að Kóreumanninn hefði staðið hins vegar fyrir utan, þá hefði það öfnlega stuðningur. Valdimar í vítaskétulutverki, æjæjæjæjæ, sjói vel! Og ekki var það nú gott. Kóreumenn eldfljótir og vörninn góð og vítakast. Júlíus stöðvaði þarna Kóreumanninn vel en það var fátt fyrir ráða. Hann var kominn einn í gegn. Þarna var lukkan sannarlega með Kóreumönnum. Boltinn hafnaði í vörninni. Og nú þurfum við bara að fá Bergsvein til að taka vítakastið. Hann hefur nú stundum gert það pilturinn og þá oft fleiri en eitt. Hei, vítast það í dag. Tjó með þriðja mark sitt og þriggja marka fórskot Suður-Kóreu.
þegar liðnar eru rúmar 11 mínútur að leiknum Ísland 4-2 Kóreu 7. Þetta Kóreu lið að spila eins vel eins og besta liðra sem varð í öðru sæti 12 leikum. Var að spila, það er ekkert að milli mála, eldfljótir strákar, hér kemur Valdimar og brotið á honum, auka kast. Gunnar og Geir. Julius! Og skotið yfir. Þarna var nú varnamaður sem sló að hönd Julius, það ekki fekk að það dæm. Íslenska liðið já, það dæmdu fótur á Kóreu menn. Íslenska liðið hér í þeirri stöðu að vinnið að þennan leik að þá öruggt að liðið leikur verðlaun á olympíuleikunum. Tvö efstu liðin í hvorum riðli leika í cross, efsta liðið þessum við næst efsta liðið í hinum og öfugt, efsta liðið í hinum við næst efsta liðið þessum. Sigurvegararnir úr þeim leikjum mætast í leikjum gull og brons, en með sigri þessum leik tækist að tryggja annað sæti þar hvernig sem þeir á móti Svíum. Sama gildir að vísu Kóreumennina og þeir eru að berjast fyrir þessu sama og við. Og þetta hreitt úrslitaleikur þetta. Æjæj, sending Gunnars rattar ekki á þetta leið. Það er Bergsveinsson er kominn í mark og hér byrjar hann. Og nú býðum við bara eftir stórleik hjá Bergsveini og íslensku vörninni. Það þriggja marka munur, nóg verkefni framundan hjá íslenska liðinu ef á að takast að bæta þessu stöðu. Og við fylgjumst bara með og vonum það besta. En einhverja síður íslenska liðið búið að tryggja sér leikum, fimmta sæti hér á þessum leikum. Og það heitt ótrúlegur árangur eftir aðeins þrjá leiki. Við skulum ekki gleyma því. Arni áfram á dalnum í þessum leik að þegar hefur verið nátt í takmarki sem best hefur náðst áður á slíku stórmót. En Íslendinga sækja, Héðinn, Gunnar, Julius, Gunnar, Héðinn og aukakast og nú fá Kóreumenn aðvörun. Gengur þarna aftan í skotendinni á Héðinni. 7-4. Meira skori í þessum leik, en leikning gegn Ungverjum. Íslendingar fóru á kostum, Gunnar og brotið á honum. Þetta gríðarlega erfi, það verður bara bæ. Nú eru Suður-Kóreumenn með fullskipa lið. 1 minúti 22 sekúndur eftir að leiknum, eftir að fyrri hálfleik. Það er sígrip á Einar Gunnar og Suður-Kóreumenn eldfljótir. Og það skorar. Það er hraði sem að, það er þetta Lim sem skorar þarna. Það þessi hraði sem að fer illa með íslenska og óvænt að missa boltan þarna og Suður-Kóreumenn er afar fljótir að notfæri sér svona aðstöðu. Ísland 11, Suður-Kóreu 13. Þetta gerist bara í einni svipan. Gunnar, Gunnar og þarna lásuður leikinn og skora. Þeir eru eins og elsku. Góð hún fann aftur. 14, 11. Tryggja marka munum. Þetta er næmur endir á fyrir hálfleik sem annars hefur gengið að mörguleiti mjög vel. Byrjað illa, Valdimar. Þetta er að fyrir hálfleik, Gunnar, Julius. Og hóð yfir. 6, 5, 4, 3 og þarna fyrir að ígi hjá Suður-Kóreumenn. Þannig rennur tíminn út. Í hálfleik Ísland 11, Suður-Kóreu 14. Þetta er heldur slæman endi á fyrri hálfleik. Þegar sem Íslandingar höfðu jafnað 11-11. En brennmistök kostuðu 3 mörg. Ísland 11, Suður-Kóreu 14. Og hefur sést í fyrri hálfleik þá er þetta hægt. En þetta er gríðarlega erfitt. Íslenska liðið verður að leika nánast án mistaka. Og gífurlega agað og afskaplega hratt tilbaka. Og þá er hugsanlega hægt að ná hér fram sigri, en staðan í leikliði erfið þriggja marka forskot Suður-Kóreumanna, Ísland 11, Suður-Kórea 14. Og markahæstur í íslenska liðinu Valdimar Grímsson með 3 mörk. Bergsveinn Bergsveinsson varði 5 skot í fyrri hálfleik, en markvörður Suður-Kóreumanna Choi varði ein 8.
þarf eitt vítakast. Það er skytta suðurkórumanna Tjó sem er markahæstur með 5 mörk. En ég tek mér frí aðeins í leikliðinu, bara boltanum heima með hann. Já, það var heldur slæmur endur á fyrirháleik. Þetta var nákvæmlega eins og sagðir, leiðum við missum boltan þá voru þau komnir. Hvað er til ráða eins og staðinu núna? Já, það er svo sem, það sem er helst á mótiðum, það er að leysa inn úr hornunum og síðan verða þeir einfaldlega að reyna að vinna maður á móti manni. Þeir það vera mjög sterkir maður á móti manni í Íslendingarnir og komast þannig fram hjá þeim. Þeir eru ekki líkamlega mjög sterkir og sem sagt okkar menn eru stærri og sterkari. En þeir vinna þetta á því að þeir eru fljótari, þeir eru mjög góðir í því að stela boltanum og þannig hafa þeir verið að skora sem sagt eftir hraðaflug þá mjög mikið að mörkunum sínum. Það er mjög hættulegt hjá Íslendingunum einmitt að vera að dripla boltanum nálægt eða vera að senda mikið að þversendingum. Þeir eru mjög fljótir að komast inn í þær sendingar. Nú hefur við fengið, já, sáum Einar Gunnar taka hérna, já, góða spretti. Hann gerir 2 mörk nánast í röð. Er þetta ekki það sem við þurfum, fá stóru mennina á bara ferð, fulla ferð á vörnina? Jú, en það getur verið samt sem áður erfitt vegna þess að það er ekki víst að þeir komist á ferðina vegna þess að kóru myndi spila það framalega. Að þeir hafa mjög lítið svigrúm og þeir vita það sjálfur að það er hættulegt að dripla fyrir fram að þá. Það gerir leikmennina óörugga. Þannig að þetta er svona erfiðara að eiga við þetta heldur en að mann halda kannski. Sko. Já, og það hefur hjálpar okkur lítið þó að sé að minni við. Já, það gerir það nú mörgum tilvikum. En mér fannst þetta byrjaði nú mjög, en það var mjög gott hjá Íslendingum að ná að vinna þarna og skora 5 mörk röð og komast yfir. En því miður þarna þá, í lokinna þá vorum við einu færri og þeir nýttu sér það alveg til fullnustu. 3 mörg og 2. 3 mörg, já, og hérna, þeir eru, það er, svona, er þannig að þeir eru oft mjög fljótir að auka við forskotið að vinna upp tap. Þeir spila hratt og þetta gengur allt mjög fljótt fyrir sig. Þeir nota svolítið sérstaka tækni þegar þeir skora þessi sirkusmörg sín svo kvöldu og þetta er, ja, nokkuð sem maður byrjaði að gera í Sviss og þá var þeir rétt í heimsmeistarakeppni í Sviss og svona sjá aðeins smá brot úr leiknum hræðilega þegar í Sviss þar eiginlega svona byrjaði þetta allt saman. Svona mark, þetta geta þið gert og þeir eru búin að gera eitt svona mark þar sem þau tóku sendu boltan inn í hornið. Já, einmitt þetta er hluti sem þeir, tekni sem þeir ráða vel yfir, en það má þá segja varandi þetta er þeirnir leiknum og nú er Kang ekki með, er sem sagt J1 Kang. Það er nú á nú að hjálpa okkar mönnum, en þarna sjáum við hann stórglæsilegt mark. En við eigum í sömu vandræðum og aðra þjóðir með leikmannum með 10 og heitum líklega. Já. 5 mörk. Hann er búinn að skora 5 mörk, það er að veitt úr víti. Hann er gríðarlega góður leikmaður. Mér fannst á tímabili íslenska vörnin mjög góð. En það sem helst hefur verið að há okkur er að við erum að tapa honum í sókninni. Og þeir eru að refsa okkur þar með hraðaupphlaupum. Það hefur verið svona það sem að má laga. Það var svolítið bið eftir þessu fyrsta markið sem við gerðum. Áttur vona að við myndum ná að rífa okkur svona upp? Já, alveg eins, en hins vegar þá bjóst ég við því einmitt að þetta eru mjög erfiðar fyrstu mínútur. Bæði veit ég að strákarnir eru þeir eru þræl stressaðir og það er mjög erfitt og það er sem sagt að spila á móti þeim og það er vont oft að komast inn í leik. Þess vegna var mjög gott hjá þeim síðan að vinna upp þetta forskot. Mér varst það alveg sýna mjög mikinn karakter. Við berum áfram saman hennan leik núna og leikinn í 86. Þá eigum við möguleika í þessum leikunum. Við erum komnir inn í þennan leik. Já, vissulega. Það gerist aldrei í Sviss? Nei, í raun og veru gerist aldrei í Sviss og við eiginlega spilum því miður alveg
afar illa í Sviss. En mér finnst einmitt, eins og þú segir, að þarna erum við, og mér varst að einmitt sína styrk íslenska leysins, að þarna komust við inn í leikinn og náum forystu. Mm. En lendum við mitt í því þá kannski að missa mann út af og þeir hérna komast aftur yfir. Nú erum stundum við sagt þetta lið að sóknarleikurinn sé erfiður, mörkin komi seint og illa. Er ekki rétt að reyna að keyra á hraðaflöpin alveg út í eitt? Jó, þeir verða, að mínum að Íslendingarnir verða að taka áhættu. Þeir verða að nýta hvert einasta hraðaflöp sem þeir fá. Og vegna þess að þetta er erfitt í sókninni, við erum með rétthandan mann hægra megin og móti liði eins og kóruðumunum, þá er það hérna mjög slæmt. Og eins þá verða, sem sagt, leikmennir þeir verða að vera svolítið áræðanlegri, þeir verða að vinna maður móti manni, þeir verða að komast þannig í gegnum vörninni hjá þeim. Það er mjög erfitt alltaf sér að spila þarna fyrir utan og láta nota leikkerfi að einhverju leiti. Þeir verða að spila þetta tiltölulega, sem sagt, frjálst, þeir verða samt sem áður að reyna láta hornamenni leysinn, sem eins og þeir hafa gert nokkur sinnum. En að öðru leiti þá verða þeir að leysa þetta svona með frjálsu spili. Það er eiginlega ekki annað hægt. Áttu von á, ég ertu sáttu við vörnina eins og hún? Já, mér fannst fyrst til að byrja með þá gáði þeim alltaf mikið svigrúm, kóruðumönnum. Þeir fengu að spila og þeir fengu að gera það sem þeir vildu fyrir utan. Þeir fengu að klippa sem kallaður og náðu að skjóta óáreittir. Síðan, eftir svona það bil tíminn að leika, þá fóru Íslendingar breyttu í vörnina og fóru að ganga meira út í þá. Og komu meira sem sagt og tóku meira á þeim. Þá fannst mér kóruðumenni svona fóru þeir að hiksta aðeins í sóknarleiknum. Þannig að það er gott hjá Íslendingunum. En það sem hefur verið aftur er þetta að þeir eru að láta sem sagt þeir eru að fá á sig of mikið hraðaflöðum Íslendingarnir. En er ekki sjálfsagt að láta finna svolítið fyrir sig, láta stóru mennina skjóta og markið og taka svolítið á þeim í vörninni. Halda þeim svolítið. Jó, sko, það er einmitt mjög gott á það. Þeir eru, sem ég segi, þetta eru, hérna, þeim er ekkert það gefið, sko, hérna, þeir tekið of fast á þeim. Og þeir þurfa svolítið að láta að finna fyrir því, sko. Mm. Og halda komið vel fyrir þetta fína spil hjá þeim hérna fyrir þetta. Já, einmitt. Sjáum hérna, við erum svona nokkur mörg og fyrirháleiknum, byrjunni. Og þetta er Héðinn Gylfason sem var að skora. Nú, þetta er eina markið sem hann er búinn að gera. Einar Gunnar Sigurðsson, Birgir Geir, Gunnar Gunnarsson og Héðinn. Sitt markið hver. Markvarslan, Bergsveinn Fimmskot. Ég held að markvarslan sé alveg viðunandi þannig lagað. Þetta eru margt af þessu eru mjög erfið skot. Og eins og ég sagði áðan að þá hefur þetta verið tölvert hraðaupphlaup. Og það er náttúrulega vallegt að ætlast til þess að markmenn sé að taka mikið á svoleiðis boltum. Þannig að í raun og veru finnst mér markvarslan hafa verið alveg ágætt. En það þarf ansi margt að ganga upp hérna hjá okkur núna til þess að við sigrum í þessum leik. Það við þurfum eiga toppleik bæði vörn, sókn og markvarslu. Svona, sem svona markvendur keppnismaður, hvernig er það að koma í seinni hálfleik þremur mörkum undir? Sérstaklega, já, þegar mörkin koma svona þrjú mörk á síðustu mínútu. Það er náttúrulega mjög erfitt, en þeir náttúrulega liðið býr yfir mikilli reynslu þannig og ég held að þeir séu svona ekkert of mikið að velta sér upp og hugsa sér vinna. Ég held að þeir komi núna mun minna stressaðir heldur en þeir byrjuði leikinn. Það er svona þessi farin af þeim viss pressa. Er það nú skipt með leikunum sem byrjaðar? Og já, við skulum vona að pressan sé af okkar vönnum eins og Guðmundur var ræðið að hér er byrjaði seinni hálfleikurinn og Geir Sveinsson byrjar að því að skora mark. Kórumenn byrjuðu með boltan og reyndu sirkusmark inn á miðjuna. Það mistók fyrir góða vörn Íslendinga og Geir Sveinsson rífur sig hér í gegn upp úr hraðri sókn Íslendinga og minnkar munni 2 mark Ísland 12, 2 Kórumenn. Annað mark Geir Sveinssonar. Nú er það íslenska vörnin og kóruðumenn sækja Tjó og Geir hreinlega rífur á hann og bolta auka kast og nú er Tjó hinn örvendi kominn vinstra megin og Tjó hætti nummer 3 á miðjunni og hann skorar hér 15-12. Hér kannar koma svolítið nærri. Gaut óvæntu skoti undir vörnina, sjáum þetta. Og boltinn í netinu. Þetta
tókninn. Julius Einar Gunnar vinstra megin tekinn hafa fram. Rífur sér lausan og brotið á honum. Brotaði. Auka kast. Einar Gunnar og Geir. Valdimar. Og út af með korfumann inn í tvær mínútur. Þarna fer Park. Nei, það er Joe nummer 6. Jung Shin Joe heitir hann þessi. Og hann fer út af í tvær mínútur. Og það er athyglisvert. Þó að Íslendingar taki fast á við vörninni er aðeins ein brottvísun á þá. En þrjár á korfumann. Einum fleiri og nú er hann íta þetta. Gunnar. Einar Gunnar. Og rífur sig upp og skorar! Einar Gunnar Sigurðsson. En búið að dæma. Sennilega tók Einar Gunnar of mörg skref þarna. Og rifið aftan í hann. Þá kemur leikkerfið aftur. Einar á miðjunni. Gunnar Gunnarsson. Og Julius. Gunnar Gunnarsson. Og Valdimar. Og hann skorar! Valdimar Grímsson. Þetta var laglega gert og þarna leistu Íslendingar vel. Það hlutverk að vera 6 á móti 5 og dróðu kóruðumennna út á völlin í vörninni og opnuðu vörninni fyrir Valdimar. Sjáum þarna hvernig Gunnar náði að stimpla á sig 2 varnamenn. Valdimar Grímsson skoraði 4. mark sitt. Ísland 13, Suður Kóruða 15. Nú reynir sannarlega á að stöðva kóruðumennna einum færri og þeir eru vandræðum í sókninni. Reyna hér að leysa þetta allt upp og missa boltan og Gunnar nær honum. Nei, nei, nei. Dæmt tvígrip á Gunnar, hann náði ekki boltanum í fyrstu tilraun. Og þá koma korumenn aftur. Þá spurning hvað ég gera núna. Jó. Og þetta er ekki um að ruðningu. En hann fækka kast. Þrettán, fimmtán. Geysilega spennandi leikur. Og skot í stöngin á Bergsveinar að stöða þetta. Og Julius, nei! Það er fín á Julius, hann tók bolta fyrir innan. Og staðan áfram 13, 15 tveggjamarkað munur kóruðumönnum í hag og nú eru þeir konni með alla sína menn inn á og árektur þarna hjá Tjó og Sild dómara. Og við erum þetta að sjá í handbolta. Tjó. Og Bergsveitur hér! Bergsveit svo vel á verði og varði þarna og þá kemur Hröðsók. Julius Gunnar, Einar Gunnar og hann upp! Og Tjó verð. Og ræðið blöð. Og Íslendingar ná bóknum. Og missa hann aftur. Auka kast. Ísland 13, Suður Kóruða 15. Það er greinilegt að Íslendingar eru að gera það sem að Guðmundur Guðmundsson talaði hér í leikliði. Reyna að keyra upp hraða í sókninni. Það er áhættu samt. En okkar menn eru gríðarlega fljótið til baka. Náðu þarna að brjóta baka aftur hraðaðið blöð kóruðumanna. Og það er góðs viti. Jó, og vörðin, og Valdimar, og Jakob, og hann skorar, þetta var Tjóimar skoður, hann tók áhættuna og Jakob hristan vel af sér þarna, glæsilega gert, og að munun er eitt mark, Ísland 14, Suður Kóruða 15, annað mark Jakob, sjáum þetta hér, glæsilega gert hjá Jakob í Sigurðssyni. Þetta gefa það eftir, heldur boltanum föstum tökum og skorar hér 14-15 í tóttmarkið. Má koma góruðu menn. Þeir eru með fullt skipað lið hér. Tjó og tjó. Deysilega góður skotnaður. Og hann skorar hér 7. markið. Setur boltan afar skemmtilega niður í gólfið og það er vont að regna þetta út. Tveggja markamönnur Ísland 14, Suður Kóruða 16. 24 mínútur eftir að leiknum. Þá er tími til að vinna þetta upp, en þetta er gríðarlega erfitt og hér verður íslenska liðið að gera það sem það best gerir. Æ, hér náður að káa í boltan hjá Einari Gunnari og Park skorar. Og þetta er það sem að er að óttast.
hann heitir reyndar Jung Kin Sjó. En staðan í Ísland 14, Suður Kórea 17. Og nú er Héðin Gilsson kominn inn á í sóknina í stað Einars Gunnars. Héðin. Julius. Gunnar. Héðin. Gunnar. Julius. Og Héðin hér. Og hann í gegn. Læsilega gert. Mikið áræði hér. Ég klára því að ég nú allar Héðin Gilsson að láta það að finna fyrir því. 23 mínútur eftir. Suðurkóreumenn hafa yfir 17 mörk gegn 14. Það mátti nú engu muna þarna tækist Héðin að fiska vítakast. Varnamaðurinn var þarna alveg á línunni. Héðin, Gunnar. Valdimar út í hornið aftur. Héðin, Gunnar, Héðin, Gunnar. Ok, það svo á þetta strákar. Héðin. Tekin afa framalega. Julius. Og Gunnar. Og hann skorar. Læsilega gert. 15-17. Gunnar Gunnarsson með annað mark sitt í leiknum. Nú kemur Einar Gunnar í vördina. Gunnar Gunnarsson. Ákaflega nýtinn á það færi sem hann fær. Fáttu í þessum leik og skoru báðum. Ísland 15, Suður Kórea 17. Hvað gera þér hér? Jó, hvað missi boltan? Æ, æ. Það er taugakast. Þá sækja þér eftir og hér komast þér í gegn. Þetta var frábærlega gegn. Já, Lim, hann er búinn að skora 4 mörg. Raustat í gegnum vördina. Ísland 15, Suður Kórea 18. Þetta er erfiður róður mjög. Heim, inn á línni, Gunnar, Julius og Héðin. Þeir eru fannir að spila hreinlega út á miðjunni, strákarnir. Það er svo hattaðinn sótt. Héðin. Og hann rífur sér lausa hér, gefur í Jakob. Og hvað gerir Jakob? Kemur í boltanum á Geir. Og það er ruðningur að Geir. Þegar vörðinni komið tilbaka, sest það. Já, já. Það er þriggja markamunur, 15-18. Kóreumenn hér með tögl og haldir. Hvort íslensku strákunum tekst að stöðva það er ekki gott að segja, en hér fer frábært lið kóreumanna. Þeir tryggja sér leikum verðlaun hér ef að þeir vinna. Sama ger Íslendingar. Sjó, línusendingu. Nei. Júlíus Jónas var reikin út af í 2 mínútur. Öðru sinni sem Júlíus er reikin út af í leiknum. Íslendingar einu færri og það verðum ekki gefist vel í þessum leik. Æja, það fyrir ekki að gefa upp alla von. Tjó og tjó. Og hvað? Þarna hefði nú átt að vera ruðningur og Jakob Sigurðsson gefur nú merki það. Hann stökk hreinlega á Íslendingana. Þeir eru eitthvað óanæði kóruðumennir. Þeir eru með þetta á hreinu svissnesku dómararnir. Það er hugað að meðslum Jós. 20 mínútur og 19 sekúndur til leiksloka hér. Ísland 15, Suður Kórea 18. Suður Kórea menn eiga sér nú ekki langa sögu í handbolta á alþjóða vettvangi. Silfur velun og síðust olympíuleikum segja nú allt sem segja það. Þeir eru í 11. sæti olympíuleikunum 1984 og í 12. sæti heimsmeistaramótinu 1986. Þeir opna vörnina og Íslendingar ná að verja þarna sendinguna glæsilega og það er hotkast. Frábær vörn. 20 mínútur eftir. Þeir fara inn úr hornunum í mjög þröngum færum og reyna svo að opna. Og nú er Einari Gunnari Sigurðssyni vísað af leikvelli í 2 mínútur. Markið dæmt af. Og Einar Gunnar skilur ekkert í þessu. Sjá hvað er að skeha, hann kemur að núta á móti kóruðumannum og kóruðumaðurinn hrekkur í gólfið.
Og Íslendinga fjórir gegn sex Kóreumönnum. Og hér skora. Sjó nummer þrjú. Þetta vonlaus staða. Fjórir gegn sex. Og Suður-Kóreumenn kunna afar vel að haga sér gegn þessu. Jakob Valdimar eru þarna inn á. Og Gunnar rekur boltan vel. Héðinn. Og rífur sig lausan. Og það er ruðningur að Héðinn. Ekki hægt að dómgæslan í þessu, langt í frá. Og Jakob Sigurðsson er þarna stöðva Kóreumennina vel og duglega. Og það var nú vel þetta skýra þennan svip á þeim þjálfurum, Þorbergi og Einari. Og vörninn berst, strákandi berjast hetjulega. Fjórir eru þeir gegn sex Kóreumennum eldfljótum. Og hérna Tjó og hann skorar. Það fimm marka munur. Ísland 15, Suður-Kórea 20. Tjó búinn að skora sjö mörg af þessum 20. Og nú loksins kemur Geir Sveinsson inn á og bætist í hópinn. Það eru 5 gegn 6. Hann er strax skafra. Gunnar og Héðinn. Valdimar rífur sig lausan. Og aukast. Þeir mark leikreynslunnar hjá Valdimari þarna, Héðinn. Og auka kast. Geir Sveinsson. Héðinn, Gunnar. Valdimar. Og dæmt skref af Valdimar. Þá koma Kóreumennir í róliheitunum. Nú eru þeir með örugga stöðu. 17 og hálf mínút eftir og 5 marka fórskot. Ísland er búið að gera það eins og vel og það hefur getað í þessum leik, en það er erfitt að eiga við þetta. Það vantar virkilega samæfingu með við það sem Kóreumennir hafa. Og hér er Bergsveinn Bergsveinsson og hann ver. Æ, og hvað er hann að dæma núna? Kóreumaður í misti boltann í löftin á sér. Og hér er baulað af íslensku dómaranna. Hreinlega. Þeir fengu aukakastið. En þá eru 17 mínútur eftir. Og Bergsveinn er hér. Og Júlíus kemur hér upp öllinn. Geir. Þar. Þeir verða að setja svo. Þeir eru svo fljótir aftur úr Kóreumennir og það er með ofríkindum alveg. Bergsveinn Bergsveinsson að vera í alltaf skot hér. Júlíus. Nú bara að rífa sér lausa Júlíus. Og hér inn. Og skot á mark. Þetta var það sem þurfti. Taka sér til og gera hlutina. Og það gerði hér í Gilsson glæsilega hér. Annað mark hans í leiknum. Sjáum þetta. Og þvílíkt færi. Hann er að hálfan annan eða 2 metra fyrir utan punktalínu þegar þetta skot rífur af. Og fjögurra marka munur Ísland 16, Suður-Kórea 20. Kóreumenn sækja. Og hann fær aukakast, Tjó. Hún finn að fá ekki ruðning þarna. Þeir, hvað verður hann faldið á því, þessi piltar, hversu smáir þeir eru. Því að... Og klukkan stöðvöld. Það er leikmaður nummer 8, Jung, sem er komið þarna inn á og kveinkar sér. Sextán mínútur eftir. Það gerir hann út, Jó. Og hann missir boltan. Og Héðinn. Það gæti réttur stasi að dómararnir. Jakob, Gunnar, Jakob. Og þetta er ekki þannig en, nei, ekki brottvísun. Og auka galti tekið Gunnar og hann skorar. Gunnar Gunnarsson, þrjú skot, þrjú mark.
liðinu, Ísland 17, Suður Kórea 20. Kannski þetta ekki alveg ómögulegt, en erfitt það. Ríkalega erfitt. Og nú skiptast kóreumennu markvörð. Í stað Choice kemur Ki-ho Lee, 22 ára gamall markvörður inn á. Þegar hlutinni voru fannir að ganga. 2 mínútur. Ítalsku strákarnir heldur ósáttir í þennan dóm, en það er ekkert hægt annað en að dæma þetta. Runn í leið að láta og dansa þarna á punktalínunni, en þegar nær komið, þá þarf að taka á þeim. Nú strákarnir manni færri. Og hér kemur Kjó og skora. Þessi staða vonlaus. Að því virðist í þessum leik að vera manni færri, þá geta þeir vaðið inn í vörnina og skorað. Hér skoraði Búm Jún Kjó, 21. mark Kóru, Ísland 17, Kórea 21. Hugur Bjarnason kemur inn á. Júlíus Jónasson, Jakob, og hann að reyna, Ívar Sigurðsson, og Lý ver, en það er vítakast. Frábært einstaklingsframtak Jakobs Sigurðssonar. Gaf Íslendingu vítakast hér, þar sem að Íslendingar voru einum færri. Hann sá þarna glufu Jakob, fór í þröngt færri, tók með sér kóruðumanninn. Og ja, og Valdimar skorar. Aftur munur í þrjú mörk, 18-21. Íslendingar ennþá einum færri í vörninni. Og hér fikstar aðeins skóraska maskínan. Það er skotið í stöngina, Valdimar nær boltanum. Og Valdimar aftur, og hann í gegn, æ, og lífi er. Valdimar tók hann á hættu. Sjáum þetta hér. Lenti hann á hnénu Valdimar og haltra tilbaka. Klukkan stöðvuð þegar 13 mínútur og 9 sekúndur eftir. Kórumenn hafa boltan, en þá eru þeir einum fleiri og þremur mörkum yfir. 21-18. Valdimar haltar að ráfram í vinstra horninu. Reynir að harka þetta af sér. Liggja marka munur. 12,5 mínúta. Leiksloka. Julius. Gunnar. Julius. Séðinn. Julius. Séðinn aftur. Julius. Hvað gera þér núna? Julius. Og hann rýmir sér lausan. Og þetta er að sjálfsögðu aukakast. Og kóruðumaðurinn liggur eftir. Það er talsverður aflsmunur hér og það er eðlilegt að þetta gerist. Sjáum þetta aftur, Julius fer hér og með kóruðumanninn á eftir sér. Og annar fyrir. En þá þriggja marka munur, 18-21. 12 mínútur eftir og kóruðumaðurinn er hreinlega. Þetta, þarna sjáum við það nú að kóruðumaðurinn stóð á línunni og satt að segja hefði Julius átt að fá vítakast. En það eru konar börur hér. Kóruðumaðurinn lagði þarna greinilega allt undir. Nei, þeir hætta nú við að bera hann út af. Nei, þeir hætti ekki við það, þeir leggju undir hann börurnar sem
Líklega hefur hann skollið með höfuðið í gólfið. Sun Sun Lee, skorinn þeirra leikvelli. Og Kóruvumenn skipta inn á nýjum leikmanni. Og þá er íslenska sóknin klár. Nýju. Lausan við hérinn og dæmt auka kast hlæsilega gert en ómörg skref Liggja markamunur 18.21, 11.5 mínúta Gunnar Gunnarsson og út af fer Kóruvumaðurinn hangir þarna á Geir Sveinsinni og það er leikmaður nummer 8 Sang-woo Jung sem að fer út af í 2 mínútur Kóruvumennir eru að brjóta af sér hérna hanga í Íslendingunum Valdimar, Julius Héðinn, Julius Valdimar og hann vippar yfir Kóruvumennir, Hæmar já, bolti komin inn Hæmar og tveggja markamunur loksins 19.21 11 mínútur eftir kannski er þetta ekki alveg vonlaust sjáum Valdimar hér hann vippar boltanum yfir markvörðinn og hér skoppar hann í netið og Kóruvumaðurinn blakar honum út úr markinu en inn í varan og það er tveggja markamunur og Valdimar Grímsson búinn að skora 6 mark Kóruvumenn einum færri Lim og Kjó aftur Það reyndar hinn Kjó en það reyndar þetta báðir og Kjó og hann fær aukakast Ég taldi hissa á svissnesku dómurum þeir dæma aldrei leiktöf eða leikleysu og aukakast 10 mínútur eftir tveggja marka munn Kórea 21, Ísland 19 og þeir reyna að ryðjast í gegnum íslensku vörðina Geir Sveinsson fær þarna aðvörun frá dómurunum Kórea minni með boltan ennþá nú er að sjá hvort að vörðin heldur þeir eru svo fljótir, snöggir Kórusku strákar og Svartna kemur skotið og Bergsveinn nær boltanum og Geir og Julius og Einar Gunnar Jakob og Einar Gunnar þegar að vellu skiptir við því hérðin Tveggja marka munur og Valdimar skorar 20-21 Bara átt að takast hér Þarna nýttu Íslendingar vel færin á móti Kóruvumönnum sem voru færri og nú verður með fullskipa liða nýju Ísland 20, Kórea 21 og Valdimar Grímsson marka eftir með 7 mörg og keyrir sjó á íslensku vörðina 9 mínútur eftir á leiknum og Íslendingar sækja Nei, Kóruvumenn sækja, segi ég Og allt og mörg skref Og auka kast Auka kast 8 mínútur 40 sekundur eftir Ísland 20 og Suður Kórea 21 Munurinn aldrei verið minni í seinni hálfleik Og hér Kjó Það vítakast og fyrir hvað? Bergsveinn Bergsveinsson í markinu. Nú verðum við að leggjast á bæn. Þeirlega,
Vítaskiptan sjó. Misnotar helst ekki vítaköst. Og hann skorar ekki. Áttunda marki. 22-20. 8 mínútur eftir. Tveggja marka munur. Íslendingar. Með fullskipa lið, Kóreumenn sömu leiðis. Og Valdimar Grímsson er þarna í hægra horninu. Og er þarna ámyndur á dómaranum fyrir að vera ekki með leikræna tilburði. Gunnar, Julius, Héðinn, Julius, Gunnar, Julius aftur, Héðinn, Gunnar, og Gunnar finnur leið í gegn og hann skorar, glæsilega gert, Gunnar kappaðið á hóðnum úr skónum, fjórða mark Gunnar Gunnarssonar, sjáum þetta, hér kemur Gunnar, kappreifingin og sér leiðin opna og skorar. 21-22 og 7 mínútur eftir að leiknum. Kórumenn með boltan hér. Og Blim og Bergsveit. Og Bergsveit ver. Tíunda skotið hjá Bergsveini. Tjói Markvörður Kórumanna varði 9 og Líi er búin að verja 2. 21-22. Kóriða 22, 6 mínútur og 40 sekundur til leiksloka, hér er hans farist og spennan er mikil, það get ég sagt ykkur. Það raunar ekki að taka það fram, Gunnar Gunnarsson, Jakob Sigurðsson, Gunnar aftur og hann kemur hér með það vörninni og aukakast. Klukkan stöðvuð og hér er þurrkað af gólfi, 6 mínútur og 18 sekundur eftir, Íslendingar eiga aukakast. Það var skorað 21 mark gegn 22 markum Kóreumenn. Valdimar Grímsson markahæstur með 7 mark, Gunnar Gunnarsson búinn að skora 4. Héðinn Gilsson, Geir Sveinsson, Einar Gunnar Sigurðsson 2 mark hver og Jakob Sigurðsson reyndar líka, Birgir Sigurðsson og Júlíus Jónasson 1. Það var sett nú á hvað Júlíus er búinn að skora víti, hver erfið staða hans er þarna hægra megin gegn þessari vörn. Gunnar. Jakob og línu setting á Geir Bæsinn er spila 22-22 frábært spil hjá félögunum gamla félögunum og var Jakob Sigurðssyni og Geir Bæsinn sjáðu Jakob Geir kemur hérna með fram og þvílík sending og Geir fer vel með þetta og hefði ekki skorað þá þannig sannlega fengi vítakapp sjáðu hvar Kóreumaðurinn er í vörninni hann beitir sér reyndar ekki en Geir Sveinsson skorar hér þriðja mark sitt og ja, staðan er á því jöfn 22-22 erfið bara átt að 5 marka munur 20-15 frábær kafli hjá íslenska liðinu börnin vel á verði og það gera Kóreumenn hér þetta er ruðningur og Íslendingafáboltan 22-22 5 mínútur eftir þvílík barátta í íslenska liðinu hvernig sem fer hér þá er ekki annað hægt en að hrósa okkar strákum fyrir hugprýði styrsku og baráttu því getum við slegið föstu að lenda 5 markum undir 4 gegn 6 og náða að vinna það upp og jafna það er heitt ótrúlegt 22-22 Júlíus og Héðinn og Gunnar Héðinn, Júlíus og Héðinn og Harry Mjölsingur upp og fjórar mínútur og 30 sekundir eftir ætti strákunum að taka sér ómögulega 23-22 fjórar mínútur og 28 sekundir eftir og kóruðu menn sækja og nú er komin inn nýr leikmaður sem sjöfnar leikara Ja Hong Shim nummer 15 og hvað gerir hann? Hann skorar það var að vita þá áttu þér þennan piltu björminni kóruðu menn 23-23 fjóra mínútur eftir. Það verður að taka ennþá betur á í vörninni. Það gera þér áraðanlega strákarnir. 23-23. Æsi spennandi leikur. Og hér taka stiðin á hvort er rættar að leikum verðlun hér á þessum ólympíuleikum. Gunnar Gunnarsson, Héðinn, Júlíus og hann kemur hérna með hraðvörninni. Héðinn og Héðinn skorar! Héðinn
Og staðan er 24-23. 3:45 sekundir eftir. 24-23. Og hvað hefur gert hér? Héðinn, sjáuði þetta mark. Og Jakob Sigurðsson lá þarna eftir. Þannig að lenti árekstur við góruðum enn með eitthvað. Ég tala nú ekki glöggt. En Íslendingar yfir 24-23. Og nú að loka vörninni. Og gæta sína brottvísununum. Það gæti farið með þennan leik. 3:40 sekundur eftir Íslendingar yfir 24-23. Eftir þennan baráttuleik, Kóruðumenn voru yfir 3-0 og yfir í leikfjö í 14-11. Náðu 5 marka fórskot í 20-15 og Íslendingar búinu jafn að komast yfir. 3:20, 3:20 sekundur. Og Július stöðvar þarna Kim. Og hér kemur svo Bergsveinn og Bergsveinsson. 24-23 Íslendingar með boltann. Og þá að fara í sóknina. Geir inn á línuna. Jakob og Valdimar, Július, Héðinn og Gunnar. Og nú bara skipulegja þetta en verið ekki ólengja því. Július, Valdimar, Július, Héðinn. Gunnar, Héðinn og Gunnar og nú kemur þetta. Gunnar! Og hann er skorað! Gunnar Gunnarsson! Hann er skorað 5 mörk úr jafnbortum skotum. Þvílík frammistaða hjá Gunnar í Gunnarssyni. Gunnar, fékk tækifæri með landsliðinu kominn. Orðinn rétt 30. Frábær leikmaður hefur alltaf verið. Og hér er skot í stöngina! 25-23, Kóruðumenn, þeir kunni ekki að bíða og kannski verður það Íslendingum á lotni. Ísland 25, Kórea 23, 2 mínútur eftir. Og nú bara að halda áfram þessum frábæra leikstrákar. Héðinn Gímsson, Július Jónasson, Valdimar Grímsson, Gunnar Gunnarsson, skora 5 mörk, Valdimar með 7, Július, Héðinn og Gunnar, og koma svo strákar. Hér kemur Gunnar með boltan. Og ekki að fá leiktöf, Gunnar hérna rýfur sér lausan, gefur á Geir, æjæ, og hann var í hjá Geir, og Íslendingar fá, nei! Héðinn lét bolta fara út af, og svo Kóruðumenn koma á öskrandi ferð. Og dæmdu eitthvað kast, frábær, hjá íslenska liðinu, að má að stöðla þetta ræðubraut, 25-23, 1:20 sekundur eftir, og Kóruðumenn eru aukakastir. Og nú það þétta vörnina. Og hvað gera Kóruðumenn þá? Kim og hann með sendingu og Bergsveinsson! Allar hann að draga vaktinn hér. Það er 1:05 eftir. Ísland 25, Suður-Kórea 23. Og þetta er ekki dörust ennþá. Kóruðumenn geta skorað 3 mörk á þetta fáum sekundum. Og það er sótt hér maður á móti manni, Valdimar Grímsson. Hann er með boltan. Gefur á Geir, hvað gerir Geir? Gefur út á Július og Július inn á Geir og Geir og það er Mari og Geir og það er aukakast. Geir Sveinsson fær aukakast. Nei, vítakast. Geir Sveinsson fær vítakast og nú er bara innsiglað þetta Valdimar Grímsson. Nú er bara innsiglaða. 39 sekundir eftir, Ísland 25, Suður-Kórea 23 og vakandi nú í vörninni piltar. Ef þetta klikkar. Frábær frammistaða, 39 sekundur eftir, Valdimar Grímsson. Og Valdimar Grímsson skorar hér, 26-23, 30 sekundur, íslenskur sigur í höfn. Íslenskur sigur í höfn og í fyrsta skipti, í fyrsta skipti í sögunni, leika Íslendingar til verðlauna Ólympíuleikum. Fyrsta skipti í sögunni, 17 sekundur, 16, 26-23, 14, 13. Kóruðumenn, vítakast á
flest tapa dremur. Eiga eftir leikinn eftir tvo daga við heimsmeistara Svía og sjáum við Íslendingana börnunum. Þeir klappa íslenska liðurinn lofi lofa. Þvílíkt og annaðir sorgana þetta klappa fyrir þessu líka. Þvílík frammistaða 26-24 og Íslendingar undir 3-0. 14-11 í leiki og 15-20 í seinni hálfleik, fjórir gegn 6. En sér 26-24, 26-24 og Íslendingar leika nú í undanúrslitum, annaðhvort við sigurliðið. Jæja, Samuel. Úrslitum og liðin sem vinna í undanúrslitum leika gullverðlaun ólympíuleikum, liðin sem tapa leikum bronsverðlaun. Íslendingar öryggjur það að leika að minnstakostum bronsverðlaun. Ísland 26 og Suðurkórea 24 og með það get ég klaður í hjarta eins og aðrir Íslendingar í dag. Ég læt aftur í mér heyra frjálsminútavættinu með nú er það handboltinn sem blífur. Ísland 26, Kórea 24. Samúel Örn Erlingsson kveður í bíli, verði sæl. Og hérna sjáum við stöðuna í riðlinum. Íslendingar í efsta sæti með 7 stig, Svíar 6. Þægilegt að hafa heimsmeistarana svona fyrir neðan sig. Kóreumenn 4, Ungverjar 2, Tékkar 1 og Brasilíumenn ekkert stig. Og já, þar höfum við það. Og það er að frábær leikur. Og já, ég veit ekki með ykkur og þið koma að ég með skusti með tárun í augunum eftir svona leiki. Þetta var alveg stórkostlegt. Stórkostlegt að sjá þetta. Það sem að mér fannst hérna við íslenska liðið þarna í seinni hálfleik að þeir héldu rósinni allan tíman. Þrátt fyrir það að vera komnir 5 mörkum undir að þá virtist það ekkert bíta á þá og þeir héldu bara áfram og spiluðu mjög skynsamlega. Seinni hálfleikurinn hann þróast svolítið öðruvísi heldur en fyrri að þeir mistu boltann mun sjaldnar. Þannig að Kórumenni fengu sjaldnar færi á hraðaupphlaupum. Og það held ég að hafi fyrst orðið til þess að þeir unnu þennan leik. Þeir breyttu síðan vörninni hjá sér Íslendingarnir hérna í síðari hálfleik og fóru að taka þennan tjó úr umferð. Og mér fannst það vera mjög gott að þeir virtust ná að slá það út af laginu þá. Ég vil nú að segja það, maður á kannski ekki að segja að maður missi trú á íslenska liðinu. En þetta var orðið býsna dökkt og ég verð að segja það ég hefði frekar átt vona því að Davíð Oddsson er í formaður Alþýðubandalagsins heldur en Íslendingar myndi vinna hvernig 5 marka forskot eftir að vera undir og 4-6. Já. Þetta er alveg ótrúlegt gegn þessu liði einmitt sem á svona auðvitað að skora. Hvað gerist í svona leik? Ég held það sem að íslenska liði, það býr yfir mikill reynslu, við búum við að spila marga landsleiki og ég held einfaldlega að þeir hafa farið þetta langt á reynslunni. Og því að þeir létu aldrei hugfallast, þeir héldu áfram og það virtist ekkert hérna sem sagt koma neitt. Þeir létu ekki slá sig út af laginu þó að þeir væru þarna 5 mörkum undir. Þeir fögnuðu mörkunum í hvert skipti sem þeir skoruðu og þeir voru bara höfðu engar áhyggjur af þessu. Og það einmitt við svona aðstæður þegar menn koma svona til leiks að þá er hérna von á góðu bara. Hvernig, nú þú, ég tiltölulega nýhættum með landsliðinu, það er ekki mörg ár. Hvernig er tilfinningin að standa utan við þetta núna þegar sérstaklega þegar svona gengur? Það er náttúrulega voðalega skrítin tilfinning en jafnframt að þá það er náttúrulega bara eins og elvu hlutur þannig en sjálfsögðu þegar maður vil hefði það með mig það er virkilega ánægilegt að fylgjast með þessu og hérna, mér hefur fundist vera mjög mikil stígandi í liðinu. Það er ótrúlegt og við verum að taka það með í reikningin að við erum ekki með örfendaskipti fyrir utan sem gerir þetta dæmi miklu erfiðara. Það er erfiðara með öll leikkerfi og hérna, það er mjög erfitt að leysa það en þeir hafa gert það mjög vel. Nú hérna víkingar, vil ég sagt, það verður nú Íslandsmeistari nokkur ári röð á þess að hafa örfendaskipti. Jú, það er alveg rétt. Þetta er svo sem, já, það er allt hægt í sjálfu sér en það er... Það er ekki til að auðvelda þetta, skulum við segja. Nei, en framhaldið hjá okkur er leikur gegn Svíum. Já, og svo er það Svíarnir og hérna, það náttúrulega verður mjög erfitt að eiga við þá. Við okkur hefur nú ekki gengið vel með Svíi hingað til. En það er aldrei að vita, en að það er örugglega gríðarlega góð stemming í hópnum. Þeir eru búin að tryggja sér það að spila um verðlaunasæti. Og
við þær aðstæður að þá aldrei að vita hvað getur gerst. Það þó að svíarnir séu góðir og allt það, þá aldrei að vita hvað okkar menn geta gert. En þannig lokin þegar þetta fór að ganga, þá gekk þetta líka svo munaði og taugarnar þarna í lokin. Ég var svolítið að myndi enginn taka skarinn þegar Gunnar kom hérna á fullri vel. Og það þarf kjark til að taka af skarið í smástu. Já, já, og það er að Gunnar spilar mjög vel hérna undir lokleiksins. Og hann einmitt leysir þessa stöðu þegar þeir eru að pressa á þetta langt út á vellinn. Hann leysir hann mjög vel hérna í lokin. Og þarna sjáum við hvernig leikurinn heldur áfram og hvenær fórst þú að trúa því þetta? Já. Ég skulum bara vera alveg viðurkennið það, við vorum báðir búin að gefa þetta frá okkur þegar 15-20, þannig. Já, en sko, í raun og veru þegar þeir fóru að smá saxa á fórskotið og hérna, þá, og ég, einhvern veginn, hafði á tilfinningunum, ég fannst þeir ekki tafa verulegar áhyggjur af þessu þó þeir eru komin 5 mörk undir, eða það, allavega maður sá það ekki. Síðan í raun og veru þróast þetta þannig að þeir saxa á fórskotið og það hefur slegið á út af laginu kóruðu menna. En það einfaldlega, hérna, þetta hafðist þarna og þetta er verulega ánægjulegt. Þarna, já, það var svolítið órólegur þegar ég hélt mest okkur stillingar hefði átt að fá einhverst. Héðinlega boltan. Já, ég sá þetta, ég sá ekki að héðin hefur komið í boltan. Ég varst þetta undarlegur dómur, sagt sig. En dómgæslan var nú ekki tægilega í þessum leik? Alls ekki, hún var okkur alls ekki hagstæð. Og Bergsveinn og já, það er ekki langt síðan við vorum að tala vandræði með markmann. Það er voðalega ráðgerði því. Ja, þau eru ekkert í staðar í dag. Markverðirnir hafa varið hreint frábælega í þessari keppni. Og hérna, það er langt síðan að markvæsla hefur verið svona jöfn og góð á íslensku landslið. Það stóðu sig vel í B-keppni, það er ekkert með þetta. Þessu sinni Bergsveinn, þó að skotin séu kannski heldur færri en hjá Guðmundi í þessum tveimuleikjum, þá koma þau á ákaflega mikilvægum tímum. Já. Þegar við erum að komast inn í leikinn. Akkurat, hann kemur upp hérna mjög mikilvægum augnablikum. Einmitt þegar íslenska liðið þarf mest á því að halda. Geir Sveinsson með hreint frábæran leik. Og Gunnarsson með 5 skot og 5 mörk. Og 100% skotnýting í svona leik, það er... Já, hann er með mjög góða nýtingu. Spilaði hann leik mjög vel. Og það sem maður líka fannst mér í síðar hálfleik, þeir voru mjög hreyfanlegir íslendingarnir. Þeir voru heldur staðir í fyrir hálfleiknum. Þarna heyrum við eins og Samuel sagði þessu gentilega, við verðum stærsta stuðningsmanna hópum með alveg hjólfulltan. Já. Það var að segja þó að þessi íslendingi hópu sé nú ekki sá fjölmennasti, þá lætur hæst í honum og